Miðjuverkefnið er hérna stórt verkefni, bara eitt stærsta upplýsingatækni verkefni sem við erum farið í hérlendis fyrr og síðar, vil við meina. Og þetta er búið að hérna, taka alla okkar athygli og nánast allan tíma, núna ansi lengi. Og vera mjög krefjandi og reyna mikið á. Og hérna, en gaman að sjá hvað þetta hefur samt gert margt gott fyrir okkur. Já, sama tíma hefur þetta verið að þjappa okkur saman. Og fólkið þurft að vinna saman á milli deilda og milli sviða til þess að leysa úr öllum þeim krefjandi uppákomum sem hafa verið. Og hérna, við höfum svona reynt líka, þetta er búið að reyna mikið á, við höfum reynt svona að hérna, nýta líka tíman til þess að gera okkur glaðan dag og hrista hópana saman og brjóta þessu upp daginn, því að þetta eru oftin og langir dagar og ekki alltaf frídagar þegar eiga að vera frídagar. Og hérna, þannig að við höfum svona reynt líka að slá og létta strengi og gera eitthvað gaman úr þessu. Ég var að halda fyrirlestur hvað húmor, gleði og hamingja er ofboðslega mikilvægt og mikið dauðans alvara inn í fyrirtækjum eða hópum eða félagasamtökum. Af því ég skrifaði nefnilega meistararitgerð þetta og er með sannanir fyrir því að þetta getur haft svo ofboðslega mikil áhrif bæði á heilsufar, líðan starfsfólks, starfsánægju auðvitað og bara velgengni fyrirtækja. Það bara eykst framleiðni hreinlega í samhengi við gleði starfsfólks og ánægju og hamingju. Sko, það sem er að gerast er núna hérna reiknistofu bankana, báðu okkur bankas að koma og aðeins að brjóta upp og hafa svona öðruvísi mat og ég er ógeðslega hrifin af svona, mér finnst þetta svo skemmtilegt, frábær kokkur sem eru með og æðislegt og falleg hugsun í kringum mat, en aðeins að brjóta þetta upp og breyta. Og ég segi hvernig besti maturinn, hann er geðið góður kokkur, þegar hann fær að vera bara á Narbjörnsson í eldhúsinu, það er besti maturinn. Sko, verðmætasti starfsmaðurinn í hverju einsta fyrirtæki samkvæmt svo mörgum rannsóknum, graf alvarlegum rannsóknum, er gleðigjafinn í hverju fyrirtæki og jafnvel þó minni ekki raskat. Bara ef hann fær fólk til þess að auka flæði af gleðihormónum, þá er hann orðinn strax gimstinn. Ég var að kenna jakkafatajóka, þá kem ég í fyrirtæki eins og reiknistofu bankanna og er að gera alls konar æfingar fyrir líkamann og hugann til að stuðla bara meiri vellíðan, betri heilsu. Rannsóknir hafa sýnt að þeir sem að hreyfa sig og þeir sem að kýra hugann, þeim líður betur og þetta starfsfólk er sjaldnar frá vinnu. Og það er bara þannig að ef manni líður betur, þá eru afköstin betur. Hérna í dag vorum við að fagna áfanga 2 á verkefni miðjunar okkar í RG. Þannig að það var bara frábært. Við byrjum náttúrulega bara að því að fá okkur morgunmat og alltaf í tilefni dagsins fengum við líka gjöf, þannig að frá RB sem er bara alveg frábært að fá svona eitthvað skemmtilegt og óvænt. Eins og ég segi, þetta er búið að vera krefjandi og þegar fólk hérna, þegar álagspunkturinn verður hærri eða sérst álagi verður meira, þá svona vitum við það bara, það getur oft svona að styttast þráðurinn í fólki og hérna og það er ekki alltaf vinsælt að þurfa að vinna frammeti þegar fólk vill kannski komast heim. Þannig að við höfum reynað að slá á létta strengi, við höfum fengið alls kyns uppákomur hingað á vinnustaðinn, tónlistafólk og uppistand og leikar og hitt og þetta og við höfum verið svona hérna, gera svolítið í mötuneytinu, bjóða upp á hérna, góðan mat og gefa einhverjum svona smá gjafir. Og allt hefur þetta verið svona til þess að minna fólk á að þrátt fyrir álagi og þrátt fyrir að manni langi stundum kannski aðeins að hérna, að hrópa á næsta mann að þá hérna gengur það allt miklu betur ef við vinnum vel saman. Þannig að góð samvinna mun eftir að hafa svona létta lund, það skiptir miklu máli. Við eyðum miklum tími vinnunni, þannig að það er eins gott okkur líður þokkalega þar. Mér finnst alveg frábært fólk hérna og ég veit að þekki ég ekki mikið þetta fólk að þið verður bara komin í dag en mér finnst þetta svo mikið jákvæðni sér að þau eru að skreita og allir svo til í þetta og allir koma og þetta er svo bara skemmtilegur andi. Margir búin að leggja mjög mikið á sig, hún er frábært starf og eru að taka þátt í bara að umbylta fyrirtækinu, umbylta því sem við erum að gera markaðnum og bara takk, þetta er bara frábært. Takk innilega fyrir okkur, við erum ofsa þakklæti fyrir að fá að koma og viljum að þið brosið öll framan í lífið því þá er lífið miklu skemmtilegra. Smile. Smile, though your heart is shaking.